Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Pigunaman tala pu ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kapat a misterios ning ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaituliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a yabak pu karing sabla, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Joren Alfonso, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Miss Maria Angelu Yumul, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, makasadyang kasal king November 6, 2022, a maganap Birhen de los Remedios Repository Chapel, San Jose, San Fernando, Pampanga. I Mister Francis Bobadilla, a manuknangan Gahak, Kawit, Cavite, at Miss Annalyn Joy Pagku, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, makasadyang kasal king December 21, 2022, a maganap king Ina ng Laging Saklolo Parish, Sungay West, Tagaytay City. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat ta lang pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak pung pasibayu kekayu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz Garcia and family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drug Store, Cherry Gamboa, Benigno Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto Encinia Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedos and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Nila Gopez, Lalaine Cubacub, Jean and Percy Labung, keng karelang wedding anniversary. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Raizel Gomez, Miss Ria Cruz and John Kasupanan. Keng birthday nang Isaiah Mendoza and Melanie Malig. Successful operation nang Agnes Sarmiento, ading kaladua da ri Lerny Butchu, first death anniversary, Rosalia Rivera, Honorato, 9 days, Henara Victoria, 40 days, Among Bong, Among Mar Miranda, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Nolis Sr., Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Mirna, Pedro, Gabino, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Liza, Herminia, Liberty, Gildo, Corazon, Aurora, Andres, Luisa, Pepito, Noralita, Vera, Fermina, Bienvenido, Belen, Eduardo, Sinyaco, Agripino, Virginia, Pablo, Arnel, Oscar, Fortunata, Homer, Francisca, Juanita, Segundina, Genavier. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun ta king dulang ning Ginu anting metung a balayan, magmasusi kaniting Banal a Eukaristia, king ka-28 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kekatamu yang damdaman king Ebanghelyo ing paganaka na ning Ginu, king sana king balang regalung tanggapan tamu, pakamalan taya. Aliwa mu ita, kilalanan ing minye king regalu, at idake ing regalung iti karing aliwa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang angheles ampong santos, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, mitmung sikanan dapot mamuna ing lub antabayanan ning gamat mung malugud at maganaka, ing balang pinandit ning aldo mi. Ume ka arapan mi, kekaba ning pamaglakbe mi king bie. Makaunang pakibaluan ing pamangailangan mi at e paintulut ing misakab kami. Itubud me ing kekang Espiritu, ban pisan metunga na kami king kasalpantayanan, ban king pamakirake mi king kekang kasuyuan, makapagsaya kami arapan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kaduarang libru ding Ari. I Naaman dinulung ya king ilug at miglungad yang pitung ukdu king Jordan, antimo ing penabilin na keyang Eliseo. At misubling pasibayu ing keyang laman, melinis, antimo ing laman ning metung a bingut. King pamagbalik na kang Eliseo, kambe ring sablang mamantabe keya, melaus ya kilub bale, at king arapan nang Eliseo, nganang migsalita, Ngeni ku akilala king alang aliwang Dios king mabilug a yatu, nune mu ing Dios ning Israel. Ngeni, tanggap ko sanang metung a regalu kening kekong talasuyu. Dapot i Eliseo nganang mekibat, Nung makananu yang mabie ing Ginung kakung susuyuan, makanyan kung tanggap e nanuman. I Naaman pamilitan neng tanggap, dapot tinanggi ya i Eliseo. I Naaman nganang sinabi kaniti, Anti na ning e ko bisang paintulut yu kening kekong talasuyu, ing mipagkaluban yang gabun a agyu rang idala ring aduang asno, uling ing kekong talasuyu, kapilan man e ne malyaring mampang ain durulukan o kaya nanumang sakripisyu king aliwang dios, nune mu king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu pepakilala na karing sablang bansa ing magligtas nang upaya. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pangaku na king balen ning Israel e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian me kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ganakan me i Jesucristo a sinubling mebie at menibat king lahi nang Aring David. Ya ing mayap a balitang panaral ku. Magkakasakit ku at makatanikala anting kriminal, uling panaral ke ing mayap a balita. Dapot ing amanu ning Dios e malyaring itanikala. Pibabatan ku ing sablang bage alang-alang karing pinili ning Dios, ban kamtan da naman ing kaligtasan a manibat kang Kristo Jesus, at ing ligayang alang kapupusan. Tutu ya iting kasebian, nung mete tamung kayabe na, mie tamu namang kayabe na. Nung manatili tamung mibabata, makipagari tamu namang kayabe na. Nung isakwil taya, isakwil na katamu naman. Nung e tamu tune tapat, ya manatili yang tapat. Uling e ne asakwil ing sarili na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu't parangalan ing mayap a balita. Pasalamatan yu ing sablang mangapalyari, uling iti ya ing buri ning Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakbe na papunta Jerusalem, Jesus, dinalan ya king angganan ning Samaria at ning Galilea. Inyang dinatang ya king metung a baryu, selubungan de ring 10 leprosuan. Tinuknang lang makarayung bagya at kinulait la keya. Jesus, Ginu, malunus ka kekami. Inyang ikit nong Jesus, sinabi na karela, "Lumakad kayu at pakit karing saserdote." Kabang dalan, kinayap la. Inyang apansin ning metung karela ing kinayap ya, migbalik yang kukulisak kapurian king Dios. Migsakab ya arapan nang Jesus at pepasalamat ya keya. Ing taung iti, metung yang Samaritano. "E la wari 10 ring kinayap?" nganang kinutang Jesus. "Nu la karin ding siyam?" "Ala waring migbalik a minye kapurian king Dios, subali mu kaniting dayuhan." At nganang Jesus keya, "Talakad ka at mako na ka. Kinayap ka uli na ning kasalpantayanan mu." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning. Mayap a morning, Among. Ono mong kasalukuyan mung makasake keng bus. Kaybat katmu ya ing bus, ika makalukluk kang manyaman. Oneng ating sinake, mabuktut ya. Aliwa ya ku. Mabuktut ya. Sinake yang bus, ne pu. Kaybat, siyempre, balamu automatic kekatamu ita. Tinalakad ka, ika nang lukluk nga mu keng mabuktut. Kaybat lege ne ing cellphone na. Tsaka ya memag-cellphone nang memag-cellphone. Swelo na ne. Balamu kasi ating kulang e. Nanung kulang? Wa. O kaya, linibri me ing kekang kaluguran keta king Jobele. Jollibee pala. Keta king Jollibee, ne pu. Pemayad me te gana-gana, pepakan me, pepakabsi me. Kaybat anyang meyari kong mengan, sabian na keka, "Ay, atin ku pa palang puntalan. Bye-bye," ngana. Nang sabian mu, "Keng tutuki, KKB tana," nga mu. Bakit? Ating kulang e. Nanu ing kulang? Salamat. Makanyan mu naman. Siping-siping tambale keti bulaun, ne pu. Ikit mu, katmu yang makasable ing siping bale. Oneng minta ing sinaguli palengke. Melulam. Linintik na, pulai mu. Penemasnan mu at pengwa king sablayan ing keyang makapipi, at kaybat linele mu ketang kayang garahe. Anyang datang ya, kingwa na ing pinipi na, tsaka na napepalub. Makanta na mu. Ne pu. Balamu mu ing sabian mu, "Keng tutuki, paburen ku nang mibabad keng uran yan," nga mu. Bakit? E naman tang manenaya kang pasalamat e. Pero balamu, atyu kaya ita e. Iya sana ing mas makinabang nung ikit na ing kapasalamatan. Kaluguran kung kapatad, makanyan ya mu wari kekatamung ebanghelyo ngeni. Uling anak ta pa pung malati, tutururan na kekatamu makananu ing pasalamat. Potang dinan me ing anak, ing anak, dinan me ing candy, nang sabian mu, "What will you say?" nga mu. Karin pa mu, tuturu mu ne, pa-thank you ka, ne pu. Potang alimbawa, dininan me ing tsokolate, kaybat sabian mu kaya, "Kiss mu ku pa," nga mu. Balamu it's a form of gratitude na pasalamat ka. Kaluguran kung kapatad, keng ebanghelyung dimdam tamu, ini mu wari ing tema na ning Ginu kekatamu. Atin pu kanung linapit kaya, kinulisak la keng makarayu, ngana, at sinabi ra Jesus, "Ginu, malunus ka kekami." Ketongin la, leprosuan la, 10 la katau. At ngana ning Ginu karela, "Lumakad kayu at pakit karing saserdote." Kailangan la kasi pakit ing saserdote, yang magpatunay ing saserdote na kinayap na la pin. "Sige na, munta na kayu karing saserdote," ngana. Kabang dalan, apansingan da king meulu na la. Pero ining metung, ngana, apansingan ning metung karela ing kinayap ya. Anya pin, mibalik ya kang Jesus, pupuri at pasalamat king Dios. Migpatirapa ya, migsakab arapan na at pepasalamatan ne ing Ginu. Kaluguran kung kapatad, akit taya keni na ing Ginu mengapakutang ya. 10 la ring kinayap, e wari, ngana. Nukarin la ring siyam? Nukarin la ding siyam? Kening ebanghelyu, balamu mo ing milyari anti ya kanini. 10 lang ketongin, leprosuan, linapit kang Jesus. Pepaulu la kaya. At kaybat, meulu la deng siyam. Ing metung, kinayap ya. Ulitan ke, parehu ya? Parehu ya pu. 10 la pu ring linapit kaya ban paulu. Deng siyam meulu la, ing metung kinayap ya. Keta pa mu pung amanu, maragul ne pu pamialiwa. Meulu la mu, they were cured, but not healed, ne pu. Kinayap ya ining metung. Nanu ing buri nang sabian? Nanu ya waring tune taung kinayap? Akit taya pu kening ebanghelyu. Ya pin itang ikit na, apansingan na, kinayap ya. And that is the gift. The gift of healing, ne pu. Pero e ya mu tinuknang ketang kinayap ya. E kalupa retang siyam, anyang meulu na la, ay, meulu na ku, yari na. Pero yali, kaybat nang kinayap, penintu ne at belikan ne ing pepakayap kaya. At anyang belikan ne ing pepakayap kaya ing Ginu tang Jesucristo, balamu ing sabian ning Ginu, "Wa, I really appreciate what you did. You personally came back to thank me, pero, ana, mako na ka, talakad ka at mako na ka, kinayap ka uli na ning kasalpantayanan mu. Ipasyag mu ining kayapan a ini karing aliwa. Pagkalub mu ing kayapan karing aliwa." Makananu ya ita? Malamu mas malagwa ya keng English, ne pu. Appreciate the gift, recognize the giver of the gift, and then give yourself as a gift to others. O ita mu waring tune kinayap. Kasi pu, balik, tunggal-tunggalan tala, gawen taya, kinayap ya, ne pu. Deng kaisun tinggap mu ne ing regalu, angga na ka keta regalu. Deng ari king anak a malate, dinan me pung pialungan. "Ay, ini ing pialungan mu," nga mu kaya. Mila iya, pemialungan na ne ing pialungan na. Kaybat, akalingwan na ka. Kapilan na ka ganaka pasibayu? Potang mesira ne ing pialungan. Ale? Mesira ya gawan me, ngana keka. O kaya nung talagang mesira yang todo, mesira ya palitan me, ngana. Neng kayi pu, e wari, atin tang tendency makanyan mu naman. When we receive the gift, we forget the giver of the gift. Angga ta na mu ketang regalu. Manak pasibayu. Potang lumapi ya keka, "Madyang pera," ngana keka. Denen meng pera. Mila ya keng tindahan. Kutang, kapilan ya tutuking magbalik keka yan? Potang ala neng pera. E tamu neng kayi makanyan mu naman, ne pu. Potang atin tang anyaran keng Apung Ginu, potang binye na ne, kalingwan mu ne. Pero potang ala ne pasibayu itang inyad mu kaya, "Ginu, Ginu, ala ne pu," manyawad kang pasibayu, ne pu. O ini nga manwa na ning mumuna king kekatamung ebanghelyu, king pamagbalik na kang Jesus, balamu mu kikilalanan ninu ing minye keng regalu. Kikilalanan itang kayapan na nitang minye keng regalu. Anya pin, mitmu ya kanung kasalpantayanan ngana kukulisak kapurian king Dios. Pepakit na ing tula at saya na king keyang pamagbalik king Ginu. Kune ngaku pin kekayu, Dios ya yan e, uling atsu na ngan kaya ing sabla, when we thank Him, nang sabian na kekatamu, kalupa ita sinabi nang gospel last week, "Don't mention it," ngana. No worries. Pero, ika naman maging regalo ka karing aliwa. Aranasan mu ing kayapan ning Dios, paranas mu karing aliwa ing kayapan na ning Apung Ginu. You thank God through others. O yan ing amanuan na ning Apung Ginu kekatamu. Bang ta pu lakwas taya ing aintindian, e ku na tatandanan nung akwentu ku ne kekayu ini. During my last years king seminaryo pu, pepadala da ku on a summer workshop keta king Manila. Kinuwentu ku ne ini? Atatanda na mi ita? Ali ne. So, alang makatanda, buri sabian, e ke pa kinuwentu. Mig-attend ku pung summer workshop. O neng itang schedule ning summer workshop, Mondays, Wednesdays, and Fridays. MWF ya mu. Makapanghinayang nung mag-board and lodging ku pa, nung mag-bed space ku pa. E keta ku pu king Angeles, siping mi ya mu pu ing, e ku balu nung atin pa ngeni, Philippine Rabbit. Hoy. Ala na ne pu. Pero balu ye ing Philippine Rabbit. Keta ya pu siping mi ita, keta ing istasyun na, keta ya mu kantu mi. Anya nganang maku, e ka bisa ngana mag-commute na ka mu, MWF. Balikan na ka mu. Wa, ngaku, tutal e na ku man mabibengi keng workshop. Malagwat salita, magbiahe ku aldo-aldo. Manila, Angeles, Angeles, Manila. Atin kung apansinan, kasi pu, potang pauli na kami, keraklan kareng pasahero, tipa na king dau. Neng kai king Balibago, ne pu, neng kai king pisamban maragul, dumalan ya bang makanyan. Bandang tauli, pila na kami mu, neng kai, alus aku na mu ing mibabalik king terminal. Atin kung abe metung. Halus balang sake ku, kasake ke potang muli kami, makabarung ya. Siguru ya man mag-obra ya Manila, empleyado ne ning gobyerno, kaya ning bangko, pero mumuli ya naman aldo-aldo. So, akasabe ke potang bandang tauli kami nang adwa keng bus. Misan, on a Wednesday, mig-workshop ku, kaybat, uling mapagali itang workshop, memanimu kami. Sake na kung bus. Anyang datang ne pu ing konduktor, sige. Puri, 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 na, binye na ing ticket. Kabye na ing ticket. Ala ing wallet ku. Ala kung bitasang pera. Kusing ku man, ala, ne pu. Aro, Diyos ko, ngaku, makananu kanini, ngaku. Ne pu. Sabi kung makanyan, atsu na ing konduktor. Metung ne ing mitatagan at choice kanaku, Kapal Books. Itang kasake ku aldo-aldo, ne pu, lepitan ke kanyan, ngaku kaya, "Hoy, pepakilala kung tambing, magpari ku," ngaku, "seminarista ku. Halus balang buli ku aku, akakasake ra ka. Kepalyarian ku mu pu," ngaku. Ala, akalingwan king kanakung wallet ketang locker ku king Manila. Ala ku pung bitasang pera, ngaku. Nung malyari pu sana, pamasahe yu ku pa. Keng Biyernes, yaku naman pu ing mamasahe kekayu, ngaku. Awa, ngana, alang problema ita, ngana. Malagwat salita, pemasahe na ku. Panga Biyernes, excited na ku kasi ready na ku pung pamasahe ke, ne pu. Ya naman ing routine, dintang ing konduktor. Kaya sinabi keng konduktor, "Itang maka-blue a barung," ngaku, "pamasahe ke ne," ngaku. "Ay, memayad ne pu," ngana. Ah, di binayad ku namu ing kanaku. Anyang ala no ngan deng pasahero, malapit na ke keng terminal, lepitan ke. "Koy," ngaku, "e wari sinabi ku keka, yakung mamasahe keka ngeni, balamu mu umpasan ku itang gewa mu kaku, anyang Miyerkules," ngaku. Pekibat na kaku, "Paburen mu ne ita," ngana. "Keng tutuking sake ka, atin kang akasake, alang pamasahe, pamasahe me," ngana. That was 96 ku pu me-ordain, siguru 94 ita or 95. Panahun ning lahar, ne? Nung e ku magkamali, nung atatandanan yu, ini pung lugar na ring Calcutta ngeni, dati ya pung tent city, evacuation center, ne pu. So, kening lugal a ini, muli ku from San Fernando papuntang Angeles, atin kung akasake, metung a babai. Atin yang anak, 10, siguru 7, ampong 3. Ala ya man sake ing jeep, yaku dili. Anyang sake ya, likluk ne ing bunsu keng kaili. Likluk ne pu ining 7 years old keng wanan, ne, ay, ali, wa kaili, keng wanan, ne pu. Kaybat itang pangane, selaksak ne keng libutad. Ngaku kaya, "Che, kalwalas na ning jeep," ngaku, "te mu ilukluk." "Ali na, ali na, ali na, Koy," ngana. "Sige, pepaburen ke. Pero magkakasakit ya. Atin ya pang bag, mababalag yang mabalag itang bag na, ne pu." Kaya ngana, "Lukluk mu la," ngaku. "Ali na pu," ngana. Kaya memayad ya. "Ay, ne pu ing bayad?" "Metung," ngana. Ah, wita. Balamu gets ku na, na ala ya rugung pamasahe. Nya, dinaklot ku keng bulsa, "Adwa," ngaku keng driver. "Dening adwang anak," ngaku. "Lukluk mu na la, Che," ngaku. Mipasnu ya rugu ing babai. At kaybat ita nang metung ing kakandungan na, asamasnan na ning kayang bagahi, likluk no rening adwa nang anak keng jeep. Ngana sinabi kaku, "Keng tutuki pu, ana, akit da ku mang pasibayu," ngana. "Aku naman pu ing mamasahe kekayu." Meyli ku mu. Atsu ko pa? Atsu ko pa? Aintindian taya? O, ita pu ing amanwa na ning Ginu kekatamu, that when we thank Him, potang pasalamat ta kaya, uling ikit tamu ing kayapan na, itamu naman paranas tamu ining kayapan a ini para karing aliwa. O, ita ing tune kinayap. Anya ining kekatamung ebanghelyu ngeni, ining lalaking mibalik a ketongin, tutu yang kinayap. Bakit? Ikit na ing regalu. At pekamalan ne ing regalu. Pero aliwa mu ing regalu nune, kilalanan ne ing minye kening regalu ngeni. At bandang tauli, ya mismu, meging regalu ya para karing aliwa. O, ining amun na ning Ginu kekatamu, that we should be always thankful kareng e gana-ganang tatanggapan tamu ibat keng Apung Ginu. Uling karin taya araranasan ing kayapan na. Pero kaybat tamung pepasalamat kaya king kayapan na, itamu naman, ipasyag taya ining kayapan a ini karing aliwa. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ibpa tang atsu banua, a malambat nang linugud kekatamu, bayu taya pamalyaring luguran, at mitimawa kekatamu kapamilatan nang Jesucristo. Ngatamu ngan pung manalangin keya, Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para king balayan ning Dios, ing Santa Iglesia, ban ing malugud tang Dios, panuanan ne para king sablang binye na kekatamu ing lugud ning Dios, ing bie ning Dios, ing pamanantabe na at sikanan ning Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kekatang pengari, at ding anggang meging mayap kekatamu, ban ing Ibpang atsu banua, panuanan no ngan at papanatilian king lugud na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kekatang kabalen at ing kekatang bansa, ban ing Dios, gawan na katamung mitmung kapasalamatan karing minuna na kekatamu, para king pibandian ning kultura a amana ta karela at king kasalpantayanan a pepayabut da kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kalulu o daralan kasakitan king karelang katawan, ban ing malingap a Dios panuanan no ngan, ban king kapasalamatan king kekatang tinggap, ipagdala ta lang lugud, katimawan, at kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para kaniting komunidad Kristiana, ban ing Ibpang atyu banua, panuanan na kata ngan, ban abalu ta keya ing kabaldugan ning kayapan a lub at kapasalamatan, at apayabut ta iti karing kekatang anak at kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan ding balang metung kekatamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayap a lub at malugud a Dios, anti na ning tinanggap keng alang bayad keka, alang bayad kami naman sanang mamie at mirake, ban ditak mu man makapakiwangis ke keka at king wangis ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king ikatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a iyampang mi king kasalpantayanan at lugud. Mananu na sanang iting Eukaristia iyatad na kami king kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamailasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni king gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, lalu na i Doc Mario, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e Makaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pu king panalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot uling kening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku pa keka. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sanang dake king keyang bie, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ko pu saglit, mapilang announcement. Ing pung Krusada ning Penitensya y Caridad, kambe ning Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios, dumalo ya pu king kekatamung parokya king daratang a Biyernes, October 14. Mitipun ta pu king main gate na ning Royal Residences, itang alas 4:30 ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Ing pamandalo na pu ning Birhen, ken ne pung Biyernes, ing mebanggit nandin, October 14. Salubung tamu ngan pu keta king Royal Residences, 4 o'clock, 4:30. 4:30 pu, atyu ta na ngan karin. Nung malyari pu sana, we wear the official shirt. Ita pung blue, ne pu. Ngeni nung ala tamu pa kanita, yang anything that is blue, pamu. Bang anta medyu e tamu pu aliwa-liwa, metung tamu mu pu susulud, ne pu. Kaybat na nita, ing kekatamu pung Virgen de los Remedios ampo ing Santo Cristo del Perdon, magdatun la keni mabilug a parokya, kilub ning pabulan. Eksakto. Angga ya pung November 14. Anya, deta pung kekatamung activities, bang ta pu updated kayu, atin pung makapost kalwalyu keng pisamban pasbul mayul, keni pung bandang wanan. Atyu la ngan pu karin deng kekatamung activities, ne pu. Ngeni nung bisa kong program, makikit ko pu keng office, atin pung programa karin. Deng aliwa pu, mipandinan la lakwas na pu reng damas ampo reng kabalyeros. Atin no man pung misa keng daratang a Domingo, alas 9:30 ne pu ning abak, kaybat na pu ning misa ngeni. So, keng Sunday, atin pung additional one mass, 9:30 in the morning, ne pu. Kaybat kanita, detang kekatamung tarpaulins, deta pung in-announce ku niyan tauli, etang tsa 100, ne pu. E na ku pasasaling Christmas decor. Una yu ne pa ita. Bang kanita retang dalanan na pu ning Birhen, nung malyari makakabit na la reta kareng bakud tamu, makaragdag la king kekatamu pung gayak. Nya pansinan ye pu ing oval, pansinan ye pu ing mabilug a pisamban, makagayak ne ngan pu. Den pung manimuna ken, deng kapatad tamu pu keng EMDC. Nya dakal pung dakal a salamat kekayu, palakpakan tala pu. Ing pung daratang a aldo kanyan, maging busy tamu ngan pu. Medyu manyad kaming ditak a kapanupayan, lakwas na pu keni king bandang pisamban, pota mika ditak a traffic, lalu na pu keni, pota pung activities. Ampo, den pung kekatamung sound system, medyu magsigla king magya, ne pu, uli na pu ning presensya na ning Indung Birhen, ampo ning Santo Cristo, manyad na ke pung kapanupayan, ngeni pa mu. Pero at least naman, mipababanalan ya ing mabilug a balayan, komunidad tamu, keti king resettlement, at ing mabilug a parokya ning Mayap a Pastul. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.